MCA wa Kithi, uria nowe mutongeria wa baria akai mbungene ya Meru, noritie Mwangaza gutiga gutindia kanywene kawe mariitwa ja Peter Gatira Umunya na Kiraitu Murungi, niuntu tibo baringire kura kumurita gitine. Ithili ariuga Kawira abati kugweta bairi bau ndiri aki agwikira ratirine ngugi iria aritite ja ngavana na ngugi iria baitire kagita karia bari gitine kiu. Augite ugambi bwa Jumaa iji ni bwa gucwira Meru kioto, akiuga kinya riboti ya mutari mathabu ja thirikari ni irikithitie Mwangaza atithiritwe agitumira mbecha cia mwingi bubwega. Muthuri Muriuki gatumenyithie. Kuringana na mutongeria wa baria bari ndene mbunge ya Meru no Mwenda Ithiri, augite nandi ukeja kwithwa Kawira Mwangaza na kwenda kuthithia ndwaa, abiti kworotera MCA baria bamwe baibirie gitine, indi ti kworotera mutongeria ja Kiraitu Murungi kana Peter Munya, na ukeja kwithwa akabagweta, abwiri kwithwa akionania ngugi iria baitire na iria aitite. Ukeerwa Kawira ukaweta muntu utiona bia kuuga, nontu no mwanka wete Kiraitu Murungi, no mwanka wete Kathuri Murungi, no mwanka wete Peter Munya, no mwanka wete ba Mithika Linturi. Abiuria uba weterete ri imbi, uti uimpichire, baatu itu tuimpichire. Number two, uuni ini ngucheka, na utwire nkorore ko ucheka. Ethia nukwenda uikompea nabo, burite uikompea na ngui, wita la ngui. Lakini baria ti asanii ya we na Murega, na nja burita na aria ikuina bwitite kuina. Baa ngui cio ba empower asanii, nabu mbecha iria cia empower asanii icio buichi empower cio bwina Murea. Uu ukiweta former governors baa bari ku Munya na Kiraitu Murungi. Kiraitu Murungi ndakwire ringi, ndakwire aina ithima bitano ndene ya Kithi ward yonka aki, na ithima over 200 ndene ya Meru County, na kabros iria aikirite. Mheshimiwa Peter Munya aina thoko akire ku Kithumba, aina macibitari akire ku Kithumba, aina kabros aikire market cietu. Awe utatutalire, utarwama ntuku imwe ututalira biu ekire. Gwatutalira no aikire kaburo area fulani. Gwatutalira no aikire market fulani, kana no aikire class fulani, kana cibitari fulani. Antu ethagia kuuga uritite, urita ngui igitharukaga, urita ngui itaku. Amwe na bobo Mwenda Ithiri auga ibejite kumenya ati kwina mirandi imingi yumbite kuriwa mbeca, etitiri ngugi, auga kinya untu bubu nyabu bakethwa bebukuamira. Auditor General naaritire report, na nakua kwi mbeca itumikite na ngui itiriti. Indaugire u kitambo, inya wondine ekwa, kirasi e Kimuthi, kirasi e Nkurare, biari bia last financial year, lakini bitenjwa inya mutaro, na mbeca iciarirwe. Na mirandi ingi imingi, imingi across the county yabangirwe, mbeca ciathithua na maratasi, maratasi yathithua, anchi Auditor General atitaa mashinani kwona na ngui ikuritwa, baa betaa no ba Samaritan ba Kawira, ibo betaa bakauga ngui ni iriti, na ngui itiriti. Maratasi akabwithua, na eta kiri Auditor General. So, Auditor General naugire kwi mbeca iriwi na ngui itiriti. Kawira ti assembly aucindana nio. Kawira ti Mwenda Ithiri aucindana nio. Kawira aicindana na justice ya Amiru bonthe. Thaai Amiru bonthe ibakwenda maendeleo. Amiru bonthe ibakwenda services. So, Kawira kwithira ari ara kana uchoku ichanji ura kana mantu yangi, ni Amiru bakuria thina. Agwe mwankira nandi ati bukwaria akiuga ati kwina mutongeria kinya umwe umurigitie gwita ngugi cia kaunti ya Meru, nontu mbeca cionthe cijaira njarene we, na uti mutongeria kinya umwe wina kanya ga kwirigiria. Indaigirwe akiuga ikia kwithira ti bwa Ngai anga akaritie Meru igithera aringirwe ndari. We Kawira Mwangaza urua Meru aringirwe ndari, na iwe uringire Meru ndari bwina Murega. Thaai ui i Nairobi ugwaka manyumba Kithumba. Thaai mucii no akire mucii o milioni Kithumba. Thaai no ambe inya kunwarura inya nini ekwaya na mbeca, credit farm. Na no kabutwira, no kabwingite pipe. Abo inga pipe yetana, u, anga ntewa kanya ndita ngui, no kankuurwa. U mamaira mbia nu, ndi Mwenda Ithiri ka ndiamamirite mbia cia Meru, kana kwi mbia cia Meru cia Meru riu ciacoka ringi Nairobi. So, Kawira reka ukima Meru. So, Kawira Mwangaza, nontu ngui eku i Meru wiyite na numiyite kabisa. Na ndienda uprovira Meru without reasonable doubt that Kawira wi mwamba. Na nta proof, na nkareta evidence ya mantu yonthe that Kawira wi mwamba o mbeca cia Meru. Muthia nauga no mwanka bacemanie na atongeria kwaigana kaju kamwe, nikenda inya thirikari nene ithwe ikibathikira. Nthi yuna waneene, na baatu itwene Meru, raia. Nontu tukwaria muno, na Meru for long time, kaita kanene, Meru ni ete taken for granted. Tukaile tukona Meru, county government weya, uti ngui kuritwa, no sarakasi. Waya nau na angi inya into bietu, products cietu, etha i miraa, etha i makadamia, uti no thina, noga Mumiru akuria thina. So, itwitie tucemania twarania the way forward, tukaria Amiru. Kura milioni 1 ti cia kuugua. Kura milioni 1 ti antu bari nteto cia miraa bakaugua, bari nteto cia makadamia bakaugua. Bau akaunti ii witithua bwea ni kuriwa bakaugua. So, no mwanka baatu turi Amiru tucemanie, twewe heshima iria riri yetu. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiriri wa Kangangi.